Muchos de nosotros estamos acostumbrados a ver esa pesadez que se nos viene encima como un enemigo, como un intruso que se roba la luz y la alegría, dejándonos a cambio un cansancio de plomo y una niebla espesa. Pero te invito a mirar esta oscuridad con otros ojos, no como una enfermedad que hay que arrancar de urgencia con pastillas o con ese echaleganismo forzado, sino como un mensaje sabio, aunque duro, que viene desde lo más hondo de tu ser. Sientes que no puedes levantarte de la cama no porque tus músculos no sirvan, ni porque el mundo haya dejado de girar, sino porque esa fuerza que te levantaba cada mañana, esa voluntad que te obligaba a sonreírle a los compañeros de trabajo, a sostener pláticas vacías y a jugar el papel de la persona exitosa, buena o confiable, se secó por completo, y se secó porque no se alimentaba del fuego real de la vida, sino de tus propias reservas, esas que quemaste en la hoguera de lo que los demás esperaban de ti. Tu alma, esa esencia vieja y sabia, jaló el freno de mano en plena autopista de tu vida, porque está viendo lo que tu mente, encandilada por la ambición social, se niega a ver. Vas por el camino equivocado, y esa persona que finges ser, no eres tú. Este frenón en seco, esta parálisis que los doctores llaman depresión, es en realidad un acto de rescate. Es tu psique tratando de evitar que tu verdadera personalidad se derrumbe por completo bajo el peso de esa máscara que has traído puesta tanto tiempo que ya se te empezó a pegar a la piel. Imagínate a un actor que se le olvidó que está en el escenario y sigue actuando el papel de Hamlet en su casa, en el súper, en la cama, hasta que su propio yo empieza a asfixiarse por falta de aire debajo de tanto maquillaje y diálogos ajenos. Justo en ese momento llega la depresión, como una dama de negro, y te dice: ya estuvo suave, se acabó el teatro, aunque te mueras de miedo por el silencio que viene después de los aplausos. Este estado te tumba, te manda a la lona al fondo, porque solo ahí abajo dejas de gastar fuerzas en mantener una altura que nunca fue tuya por derecho. Y esa pesadez es la gravedad de la verdad, jalándote de regreso a la tierra, a tu base real, esa que traicionaste por mantener una imagen falsa, creada para ganarte el cariño, el respeto o la seguridad en un mundo que nos pide ser cualquier cosa, menos nosotros mismos. Cuando se apaga la luz y el mundo pierde el color, volviéndose una película en blanco y negro donde nada te mueve, ni el sabor de tus tacos favoritos, ni los abrazos de tu familia, ni los éxitos que tanto buscaste, no es solo un fallo químico, es una huelga masiva de tu energía vital, de tus ganas de vivir, que se niegan a seguir corriendo por el mismo cauce. Imagina un río al que desviaron a la fuerza, o lo entubaron con concreto para mover un molino que hace años ya no muele nada. El agua, que tiene su propia memoria, simplemente se va al subsuelo, dejando el cauce seco, y tú te quedas parado en medio de esa sequía, preguntándote dónde quedó la alegría. La alegría es lo que sobra cuando vives en paz con tu propia naturaleza. Pero cuando llevas años, o décadas, invirtiendo tu energía mental en proyectos, relaciones y modos de ser que no le cuadran a tu alma, llega la quiebra, y tu banquero interno dice: se acabaron los créditos para este negocio fantasma. Sientes apatía no porque estés roto, sino porque tu psique, muy sabiamente, cerró la llave de paso para que no gastes las últimas gotas de vida manteniendo una mentira. Ella retira la energía del mundo exterior, volviéndolo gris y desabrido, para obligarte a mirar hacia adentro, a esa oscuridad a la que tanto le sacas la vuelta. Es una energía que se vuelve hacia adentro, un regreso forzoso a casa, a esos cuartos abandonados de tu palacio interior donde llora un niño encerrado, al que ignoraste con tal de ser maduro y correcto. Esa falta de ganas que tanto duele es en realidad una protección, una barrera para que dejes de violentarte a ti mismo, porque si tuvieras energía, la volverías a gastar en parecer bueno, acomedido y exitoso, enterrando todavía más profundo tu verdadera esencia. El alma pide verdad, y está dispuesta a congelar todo tu mundo, a meterlo en un invierno profundo, con tal de que dejes de correr en esa rueda de hámster que no te lleva a tu felicidad. Este invierno interno es necesario para que, bajo la nieve de la indiferencia,
puedan por fin germinar las semillas de quien eres en realidad, y no de quien tus papás, tus maestros o la sociedad querían que fueras. Y así te encuentras cara a cara con un vacío que espanta, sintiendo que te mueres, que tu personalidad se hace pedazos. Y ese miedo te paraliza más que nada, porque no hay nada más aterrador para el ego humano que perder el control y dejar de identificarse con esa imagen que construyó con tanto esmero. Pero tengo que decirte algo cruel y al mismo tiempo sanador. Lo que se está muriendo en la hoguera de esta depresión no eres tú. Es ese yo postizo, ese parásito hecho de miedos y expectativas ajenas que manejaba tu vida. Sientes el dolor de la pérdida, como si se te muriera un amigo del alma, pero en realidad estás enterrando al tirano que te tenía esclavizado. Esto es el nigredo, la fase negra de la alquimia, la descomposición necesaria para que el oro de tu verdadero ser se limpie de toda la falsedad. Resistirse a este proceso, querer aliviarse rápido y volver a como estabas antes, es la razón principal por la que el sufrimiento se alarga. Le tenemos miedo a esta muerte, porque no sabemos quiénes somos sin nuestros logros, sin nuestros roles, sin nuestra máscara social. Y esa pregunta, ¿quién soy si no soy el empleado estrella, la mamá perfecta, el macho alfa? Retumba en el vacío con un eco ensordecedor. La psique te hunde en este caos para romper las estructuras viejas que ya te quedan chicas, como el cascarón para el pollito que crece. Y aunque sientas que es el fin, que caes al abismo, en realidad estás cayendo en las manos de Dios, en las manos de tu propia naturaleza, que ya no va a tolerar más fardos. El dolor que sientes es dolor de parto, porque el nacimiento de tu verdadera personalidad, tu individuación, siempre pasa por el calvario del ego, por reconocer que no puedes con todo y por aceptar tu propia sombra. No puedes sanar regresando atrás, al estado que te llevó al colapso. El único camino es hacia adelante, atravesando la oscuridad, el desmoronamiento, dejando que se queme todo lo que sobra, para que de las cenizas se levante lo que está realmente vivo, lo que no necesita esfuerzo para existir porque es la vida misma. En cuanto tus ojos se acostumbran a esta oscuridad total donde caíste al derrumbarse tu mundo artificial, empiezas a notar que no estás solo ahí abajo, y descubrir eso asusta más que la propia caída. De los rincones de tu conciencia, de esos sótanos cuyas llaves jurabas haber tirado hace años, empiezan a salir figuras que evitaste toda tu vida. Es tu sombra, la suma de todas esas cualidades, deseos, instintos y emociones que rechazaste porque no encajaban con la imagen de buena gente. La depresión se vuelve insoportable justo en este momento, porque te obliga a sentarte en la misma mesa con tu agresividad reprimida, con tu avaricia, con tu cobardía, con esa sexualidad que creías vergonzosa y con tu vulnerabilidad que despreciabas por considerarla debilidad. Gastaste una cantidad brutal de energía para mantener cerrada la puerta de ese sótano, construyendo una presa contra la corriente natural de tu ser, y ahora que la presa reventó, el agua inunda todo, haciéndote tragar todo eso que con tanto empeño negaste. Te sientes un monstruo porque se te cayó la máscara de santo, dejando ver un rostro humano, torcido por pasiones e imperfecciones. Pero te diré algo, en esa sombra está escondido tu oro, tu fuerza vital, porque donde hay furia, hay capacidad para defender tus límites, donde hay miedo hay la sabiduría de la prudencia, y donde hay deseos pecaminosos, late el pulso mismo de la vida. Tu alma armó este encuentro no para humillarte, sino para que por fin dejes de ser una figura de cartón, plana y sin chiste, y agarres volumen aceptando esas partes de ti sin las cuales no puedes estar completo. Mientras te dividas en el lado luminoso, que le muestras a la gente, y el lado oscuro que escondes hasta de ti mismo, vives en una guerra civil interna. Y la depresión es solo el humo de los incendios de esa guerra, la señal de que una mitad de ti ya no puede aplastar a la otra sin consecuencias fatales. Aceptar la sombra es un trago amargo. Quema la garganta acostumbrada a la dulce mentira de la autocomplacencia, pero solo al pasártelo podrás entender que la pesadez que sientes no es el peso de una enfermedad, sino el peso de tu propia realidad, que por fin
cargaste en brazos. Y aquí, entre las ruinas y las sombras, llega el momento decisivo. Tienes que cambiar tu actitud hacia el sufrimiento. Deja de ver al síntoma como un enemigo al que hay que aniquilar con artillería de antidepresivos o tapar con el ruido de la fiesta, y empieza a tratarlo como a un maestro estricto pero justo. Pregúntale a esa tristeza, a esa apatía, a ese insomnio: ¿qué quieres de mí? ¿A dónde me quieres llevar cerrándome el paso hacia donde yo quería ir? Estamos acostumbrados a pensar que la salud es que no te duela nada, pero en el mundo de la mente, el dolor es una voz que grita que el hueso pegó chueco y hay que volver a romperlo para que sirva. La depresión es como un ángel con espada de fuego parado en el camino que te lleva a un callejón sin salida o al precipicio, y no te va a dejar pasar, por más que le ruegues, hasta que te des la vuelta. Si tu trabajo te da asco, si tu matrimonio parece una celda, si tus creencias te asfixian, tu depresión te va a tener agarrado del cuello hasta que lo reconozcas, porque le es más fiel a tu alma que a tu comodidad. Es un diálogo con el inconsciente que pide silencio y humildad, que te exige admitir que tu ego, tu rey, resultó ser un gobernante necio que llevó al reino a la hambruna, y ahora hay que pasarle el mando a algo más grande, a ese centro interno que sí conoce tu verdadero camino. Escuchar la voz del síntoma da miedo, porque suele pedir sacrificios, tronar relaciones, cambiar de carrera, renunciar al prestigio, romper las ilusiones de tu propia grandeza. Te exige que dejes de vivir como se debe y empieces a vivir como eres. Pero justo en ese diálogo nace el sentido, porque el sufrimiento se vuelve insoportable solo cuando no tiene sentido. En cuanto entiendes que este dolor son las contracciones del parto de tu nueva vida, la cosa cambia. Deja de ser una tortura inútil y se vuelve un trabajo duro, pero necesario, para transformar el plomo de tu destino. Cuando este proceso, que llamamos individuación, llega a su punto cumbre, sales del bosque oscuro de la depresión siendo otro, muy distinto al que entró, y seguro no eres el que querías ser cuando te aferrabas a tus viejas ilusiones, pero sales vivo, real y sorprendentemente fuerte. Sanar, en este caso, no significa volver a la normalidad, porque la normalidad era la enfermedad, el disfraz que te llevó a la quiebra. Sanar significa alcanzar la integridad, donde ya no buscas ser perfecto, sino que aceptas ser completo, con luz y oscuridad, con fuerza y debilidad. La vida regresa a tu cuerpo, los colores del mundo vuelven a brillar, pero no porque el mundo haya cambiado, sino porque quitaste la presa de mentiras y el río de tu energía volvió a correr libre, regando cada rincón de tu ser, incluso esos que antes eran puro desierto. Te das cuenta de que ya no necesitas gastar fuerzas en apantallar a nadie, porque echaste raíces en tu propia tierra, y te da igual si tu fruto le gusta a los que pasan o no. Lo importante es que es real y creció de tu propia esencia. Este nuevo concepto de ti mismo no tiene esa ansiedad neurótica, porque no tiene nada que defender ni nada que esconder. Estás plantado en la tierra con los dos pies, sintiendo la conexión con las raíces que bajan profundo al inconsciente y con las ramas que suben hacia el espíritu, entendiendo que la depresión fue ese invierno necesario para que el árbol tirara las hojas muertas y juntara fuerzas para una nueva primavera. Dejaste de vivir una farsa, y aunque el precio de abrir los ojos fue alto y se pagó con la moneda del sufrimiento, ahora tienes un tesoro que nadie te puede quitar. Te tienes a ti mismo. Este estado no te garantiza una felicidad eterna sin nubarrones, porque la vida tiene sus tragedias por naturaleza, pero sí te garantiza que vas a vivir tu vida y no la de otro. Cada lágrima, cada sonrisa, cada derrota y cada victoria serán auténticas, serán tuyas, y ahí está la libertad suprema que tu alma te exigía al mandarte este regalo oscuro, pero salvador.